Di Bgayet, yiwet teqcict i iruḥen ad tekcem ar lakul, le premier jour-ines, rran-tt-id axaṭer tersa la robe kabyle. Le premier jour-is ar lycée, taqcict-agi-nni rran-tt-id xas qqaren la robe kabyle est interdite. Nnan-as ma tuɣaleḍ-d tersiḍ la robe kabyle ad kem-nessufeɣ si lycée-agi. Yuɣal mi truḥ s axxam, taqcict-agi tuɣal-d akked yemma-s. Dɣa yemma-s txeddem-d la vidéo-agi. Ay, Budu. Azul, azul. Aql-in nekki akked yessi deg rebɛa, d abrid ɣer lycée. Ṣṣbeḥ-ayi truḥ Tiziri-inu ad tɣer, rran-tt-id, ad twehmem acimi tt-id-rran, mačči kra i texdem, mačči, nnan-as acimi telsiḍ taksiwt, dɣa aql-aɣ neffeɣ-d akk s teksiwt. Akken neẓra, ulac la loi d-iqqaren la robe kabyle est interdite ar daxel n lakul. Le directeur n lycée-agi anda teqqar teqcict-agi yugi ad d-yeffeɣ ar yemma-s akken ad yehder yid-s. Ma d la surveillante-nni ixeddmen daxel n lycée-nni, tenna-yas-d i yemma-s ɛni yelli-m truḥ ad texdem le défilé de mode dagi. Awal-agi d yemma-s n teqcict-agi i t-id-yennan di Berbère Télévision. Yuɣal la directrice n l'académie n Bgayet tessawel-as-d i yemma-s n teqcict-agi-nni, tdemandi-yas-d ssmaḥ. Init-iyi-d di les commentaires ma teslam s l'histoire-agi neɣ ala, i tt-ssutreɣ abonnit-d ɣur-i dagi. Tikkelt nniḍen, aql-in zdat tewwurt n tesnawit n Bercic, Ṣur. Wwiɣ-d yelli, tekcem s tmara, xaṭer telsa taksiwt, nnan-as-d ṣṣbeḥ-a ma tuɣal-d tameddit s teksiwt-nni akken d-nerr ɣer berra. Aql-in ddiɣ-d yid-s, wwiɣ-d snat yessi nniḍen s teksiwin. Anemhal n tesnawit yugi ad d-yeffeɣ, yugi ad d-yefk udem, yugi ad d-yeffeɣ ar ɣur-i. Walaɣ le surveillant général, walaɣ une surveillante, tenna-yi-d yelli-m ur d-telsi ara llibas ṛṛasmi. Seqsaɣ-tt, nniɣ-as anwa i d llibas ṛṛasmi. Twehha-yi-d ɣer ɣur-s, telsa llebsa ur telli ara d llebsa n llibas, llibas ṛṛasmi, ma yella d aɣennas, ma yella d aɣennas i d llibas ṛṛasmi, neɣ d taksiwt i d llibas ṛṛasmi. Nniɣ-as ha-tt-an yelli, ha-tt-an da zdat-wen, muqlet-tt ma ur testir, ur tt-ttaǧǧaɣ ara nekk ad tekcem ad tɣer. Nnan-ak xaṭi tester. Nniɣ-as ihi teẓram anwa i inekkren laṣel-is.